We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Bicol region, in the Philippines, and across the globe. This is your GMA Regional TV, Kapuso ng Bawat Pilipino. Regional TV, Balitang Bicolandia. Diyos maray na hapon mga kapuso, unina ang Balitang Bicolandia. Hatod mi ang mga pinakadarakula as in pinakabago mga bareta sa Kabicolan. Ako po si Catherine Henry. Kami ang tropa ng katotohanan, mahatod nin mga baretang mayong pigkikilingan, mayong nin pigpoprotehiran. Ako si Jesse Cruzan. Live halidigdi sa GMA Complex sa Naga City, ako man po si Rin Palino. 15 menor de edad na pigi-imbuelto sa online child trafficking, na-rescue kan mga otoridad sa Banuaan in Bumbon, Camarines Sur. Apat na persona arestado. Yan ang tinutukan live ni Charm Rahiles. Charm? Rain, apat na persona ang mahahampangunyan sa kasong child trafficking. Makalihisan sa indang mga aki, gamiton sa pornografiya. Arestado ang apat katao mantang nasa irarumnakan kustudiya kan mga otoridad ang 15 menor de edad sa isinagibong mandamiento de Requisa sa Barangay San Antonio Bombon, Camarines Sur kan pinagsarong puwersa kan Women and Children Protection Center Crame, Camarines Sur Police Provincial Office o CSPPO, Bombon MPS, Naga City Police Office o NCPO asin Camarines Sur Provincial Anti-Cybercrime Response Unit. Sigun ki Chief Investigator Angelo Babagay, Team Leader kan Camarines Sur Provincial Cybercrime Unit. Ansa indang operasyon, isinagibo makalihis na makaresibe sindanin reports gikan sa Australian government dapit sa subuot child trafficking na nangyayari sa lugar. Ang ano nang galing po ng krami yung sa Women's and Children's Protection, sinaman po nag-conduct sinda ng rescue operation, join po kami sa amin naman at isa lang po yung mga target namin, ano, yung mga bahay na yun. So sila naman ang nag-ano noon sa impormasyon na yan galing sa Australia. An operasyon, pigkasa sa tulong residensya, an mga lugar kung sa in mismo ginigibo ang krimen na child pornography. Dugang panibabagay, mismo ang mga magurang kan mga na-rescue na minor de edad na nagiedad 3 hasta 17 anyos ang nagiimbuelto sa sainda. Istorya man kan punong barangay sa lugar na si Dimples Alayan, bakuna subuot ini an enot na report dapit sa krimen. Taong 2018 subuot kan enot ng mapag-araman ang mga nangyayari sa lugar na nagresulta sa pagkundisir nin surveillance kan mga otoridad. Pero sa kakaparte po kang barangay, nagkaugana po ni mga intervention para maintindihan kan mga identified resident iniyo pong kinakasangkutan ninda ning problema. Kaya lang sa parte po kang barangay, dahil man kami nagkaugwang kapabayaan. Na-recover sa mga suspetsyado ang magkaperang cellphones na iyong ginagamit sa krimen. Pirang ATMs as in resibo gikan sa mga remittance center na pigtutubod ang mode of payment sa saindang mga transaksyon sa mga pedophile gikan ibang nasyon tanganing madalan ang mga aki. Sa presente, nagtitinir na sa kustudiya kan mga otoridad ang mga suspetsyado. Mantang padagos pa ang pigsasagibong operasyon as in investigasyon kan mga otoridad, dapit digdi. Sangon niya na sa irarom na kan kustudiya kan mga otoridad ang mga aki kan mga pig-arestar, mantang pigahalat pa ang further actions kan mga otoridad. Balik sa Moraine. Jos Mabalos, Charm.
Kunaha puton ang Daet IMT nagtitinir subuot na konsideradong high-risk area ang Banwaan. Sigun kay Santiago Melia Jr., EOC IMT, igwang anum na barangay sa Banwaan ang nasa irarom kan red zone. Nagaabot kaya subuot sa 153.83% ang growth index sa laog ninduang semana sa Banwaan as in 2.08% na daily average attack kan COVID-19. But sabihon kung ipapadago subuot ang pagbalgar kan publiko sa mga ipinapautob na protocols, marikas na makakaulakit ang sarong positibong pasyente sa duwa o labi pa na individual sa laog sa naninhalipot na panahon. Sa ibong kainida, isubuot pigrekomendar kan Daet IMT sa Bicol IATF na magpautob nin mas mahigot na quarantine classification, hulita posible kaining maapektaran ang sa indang ekonomiya. Kahit anong quarantine status ang ipatupad, kung tayo pa rin ay magiging matigas ang ulo at patuloy tayong lalabas at walang pakialam sa iba at sa ating sarili. LGU Naga nagpaluwas na ning pahayag dapit sa akusasyong subot pagbalgar sa quarantine protocols kan sarong konsehal. Uyan report ni Charm Rahiles. Piresulta kan RT-PCR swab. Opisyal nang nagtaonin pahayag ang lokal na gobyerno kan siyudad ni Naga dapit sa nangyaring subot pagbalgar ni Councilor Salvador Del Castillo sa health and safety protocols matapos na mag-atindir ini sa sesyon regular mantang da ipasubot na tatapos ang sa iyang 14-day quarantine. Sigon kay Alcalde Nelson Legacion, dawa subot igwang basis si Del Castillo kan sa iyang amay na pagluwas. Klaro subuot na uutubon kan syudad ang interpretasyon ni City Health Officer Dr. Vito Borja na kaipuhan munang matapos kan pasyente. An sa iyang 14-day quarantine, makalihis ang swabbing antes initutugutang magluwas. Dawa na nga ni siring si pagtubod niya na considered as recovered na siya, as in igwa po siyang pinagbabasehan. Pasiguro, kumpletohon man po giraray, si 14 days. Sigun kay Legacion, ang lakdang na ini, ginigibong nga ning masyerto na salbado ang mga namamanwaan, as in daina maglako pa ang helang. Apera digdi, pigkaklaro pa kan alkalde na igwang abiso ang CHO na itatausa na ang RT-PCR result sa oras na matapos na ang quarantine, kaibahan ang Certificate of Quarantine Completion. Sa ibong kaini, sigun man sa DOH-CHD Bicol, ang poon subuot kan quarantine iyo ang pinakahuring aldaw kan exposure sa positibong pasyente. Alagad igwapa man subuot pig-aapod na isolation na madurar 5 to 7 days, poon kan huring exposure kan individual. Ito po yung last day of your exposure to a person who is confirmed positive for COVID-19. Kaibanan si Carlo Bonita, Charm Rahiles, Balitang Bicolandia. Sa litratong ipinadara sa GMA Regional TV Balitang Bicolandia, mahihiling ang mga namamanwaan na nagtatabang sa sarong babae na nangaki sa tricycle sa Banwaan ng Tigaon, Camarines Sur. Sigun sa impormasyon, gikan subot ang babae sa Banwaan ng Sangay, alagad huli sa humakan COVID-19 sa inatapigdumi ng infirmary sa Banwaan, sinayumahan subot ini na duman mangaki para sa siyang salbadong salud. Sunod na nagpasiring ang babae sa infirmary sa Banwaan ng Tigaon, alagad huli sa parehong rason, nagdesisyon sindan na maglipat sa sarong lying in sa lugar. Alaga di ipanakakalaog sa pasilidad, di na subuot na pugulan kan babae na mangaki sa mismong piglulunad ang tricycle. Syerto man subuot na digdi tinabangan siya kan pirang residente, as in midwife dalan nganing maging salbado siya, as in ang sa iyang baby. Mismong mga personahe kan PNP HPG, LTO as in LTFRB, gikan sa NCR as in National Offices, ang namayo sa pigkundusir na checkpoint sa syudad ni Naga. Sigun kay HPG Lieutenant Ricardo Martinez, ang aktibidad ginibusubot sa lindong kan kasuguan ka National IATF sa saindang opisina. Kaibanan sa mga nasitar as in atiketan, ang mga driver na mayong sulot na seatbelt, mga driver kan pampublikong mga bihikulo na dai naguutob sa health and safety protocols, siring kan pagpapasakay na sobra sa 50% capacity as in mayong sulot na face mask. Dinakupman ang mga modified na motorsiklo, mga driver na mayong lisensya as in iba pa. Yung aspirant structure ng LTO rito with mag-enforce kami rito ng violation ng health protocol, yung mga no plate travel. Dugang na 8 miyembro kang Communist Terrorist Group at nagbalik loob sa gobyerno sa Barangay San Isidro, Palanas, Masbate. Kasabay kan sa inang pagsuko, pig-turn-in ninda ang mga armas, siring kang M16 rifle,
homemade shotgun, 6 na caliber 38 revolvers, 7 caliber 357 pistols as in mga ammunition. Sa parehong aldaw, nakaresibi ning report ang mga otoridad dapit sa mga armas as in pampasabog ang nasa posesyon kan sarong nagngangara na Ati Bagos na subot aktibong miyembro kan DRPC na tulos man subot duminulag. Na-recover sa iyang residensya ang firearms and explosives kabali na ang mga camouflage uniforms kang Philippine Army as in Philippine Air Force, signal booster as in mga banner kang Makabayan Block as in ibabang progresibong grupo. Napag-araman man na ang mga na-recover na anti-personnel mine kapareho kang IED na pinasabog sa Uson Masbate na ikinagadan kang duwang sibilyan as in ikinairido kang lima pa. Aktivistang subuot na ako anin badil asin pampasabog sa sayang residensya, pig-abisuhan kan sayang abogado na daymo na magsuko. Uya ang report. Day subuot masuko sa mga otoridad si Justin Macias, tagapagtaram kan Youth Act Now Against Tyranny Uyan at Bicol. Inisigun sa abiso subuot kan sayang abogado. Mararumduman na pigsakyada kan PNP, ang residensya ni Macias kun sa inaka-recover subuot ni badil, mga bala asin pampasabog. Dahil man ako nag-advise na mag-surrender. Kung may warrant of arrest, I will advise that he surrenders himself. Pero kung dahil man na warrant of arrest, I don't think proper man na mag-surrender. Sigun pa kay Attorney Raiko, plano subuot kan sa inang kampo na mag-file nin motion to quash and suppression of evidence huli sa mga nahiling nilang irregularities, siringkan sa lang address asin iba pa. Opo, may mga testigos na nagsasabi na bago nag-search so police muna so barangay officials, dati nang naglalaog so mga police duman sa pig-istaran ni Pastor Abalosio. Katukod kaini, nangapodan man si Jocelyn Macias, ina ni Justin na palawasun na subuot kan mga otoridad ang katotohanan. Wala naman po talaga, wala naman po talaga pamaturan ang mga paratang ninda. Alam niyang dayan na ora pa ni kayo ito. Walang kinatago ang aki ko na aruga ito. Sa presente, yaon subuot sa salbadong lugar si Justin, mantang nagpapadagos ang legal remedies kan siyang abogado. Sa ibong kaini, naninindugan man ang PNP na lehitimo ang sa inang naging operasyon. Mararumduman na enot ng nasambit kan Police Regional Office 5 na nag-agi sa legal asin magkakanigong proseso ang operasyon kontra sa mga pigrikasang aktivista. Ini si Rain Palino, Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Lalaki gadaan makalihis na malamos sa salog sa Banuan ng Labo, Camarines Norte. Ini asin iba pang police reports, Aramon Ki Charm Rahiles. Gadanan sarong lalaki makalihis na malamos sa salog sa barangay Gisikan sa Banuan ng Labo, Camarines Norte. Sa nagunong impormasyon kan GMA Regional TV Balitang Bicolandia, pigtutubod ang nasa iraram kan impluwensya nin arak ang lalaki. Rason nganing malamos ini sa hararom na parte kan salog sa lugar. Sangunyan, padagos pa man ang pigsasagibong investigasyon kan mga otoridad, dapit sa nasambitan ng insidente. Mientras tanto, sa barangay Anahuman sa parehong probinsya, duwa katauan lugadan sa nangyaring banggaan sa pag-ultanan kan sarong tricycle asin motorsiklo. Sigun sa report, nawaran subuot ning kontrol ang duwang lunadan, rason para mangyari ang nasambitan ng aksidente. Tulos man na pigdalagan sa ospital ang mga imbueltong individual para sa magkakanigong asistensya medikal. Kaibanan si Carlo Abunita, Charm Rahiles, Balitang Bicolandia. Saro sa top provincial target sa listahan ng drug personalities sa probinsya ni Masbate, arestado, uyan sa kong report. Arestado ang saro sa top provincial target listed drug personalities sa probinsya ni Masbate matapos magpabakal ininin sarong heat sealed transparent plastic sachet ning pigtutubudang shabu na inilaag sa sarong commercial food additive. Matagal na rin minamanmanan yung kanyang illegal drug activities and kahapon lang nagkaroon ng pagkakataon na nakapag-set ng drug transaction
Pig-arestar ka mga Drug Enforcement Agents Campidea Masbate Provincial Office, Masbate PNP Intelligence Unit, Special Operations Unit na si Maritime Police Station, ang 33 anyos na si Carl Angelo Esguera alias Carabao sa ikinasang operasyon sa Barangay Ibingay, Masbate City. Apwera sa subot kantidad 68,000 pesos kang pigpabakal na shabu. Na-recover man ang buy bust money as in ang motorsiklo na gamit kang suspetsyado. Padagos man ang kampanya Campidea kontra illegal na droga as in obyeto na matinir na ang drug-cleared province. May pagkakataon pang tumigil. Pero kung medyo matigas yung ulo, the hands of law will definitely reach you. Ini si Catherine Henry, Balitang Bicolandia. Padagos pa ang paglangkaw kan numero kan mga tinatamaan kan COVID-19 sa bilog na kinaban. Sa Pilipinas, nakatala nindugang na 7,733 na bagong kaso. Alagang nagpakol naman sa 11 milyones ang mga narahay sa COVID-19. Sa Kabikolan, sa 126 na bagong kaso, 52 ang gikan sa Camarines Sur. Uyan report ni Jessica Cruzat. Sa tala, kan Johns Hopkins University and Medicine Coronavirus Resource Center, nagabot na sa 156,088,575 ang kaso ng COVID-19 sa interong kinaban. 92,334,127 ang nakarecover sa nasambit na helang. Mientras uminabot naman sa 3,256,675 ang binawian in buhay. Sa Pilipinas, nasa 1,087,885 na ang kaso ng COVID-19 basado sa pinakahuling talakan Department of Health. 1,003,160 ang naitalang narahay sa nasambit na helang at sinasa 18,099 man ang binawian in buhay. Sa South Luzon, uminabot na sa 208,646 ang nagpositibo sa COVID-19. 191,151 man ang nakarecover at 2,715 man ang nagadan. Mientras tanto sa Kabikolan, 10,922 na ang nagpositibo sa COVID-19. 9,534 ang naitalang narahay sa nasambit na helang, mientras 237 man ang binawian in buhay. Igwa naman na total na 4,772 ang nagpositibo sa COVID-19 sa Camarines Sur, 2,333 sa Albay, 1,091 sa Masbate, 1,550 sa Sorsogon, 535 sa Camarines Norte, as in 360 sa Catanduanes. Ini si Jessica Cruzat, Balitang Bicolandia. Nasa ikatulong batch ng unyan nin pagbabakuna kontra COVID-19 ang syudad nin Legazpi. Sa isinigibong tulong aldaw na vaccination rollout, mga kapitan at sinibang opisyalis de barangay ang pigturukan. Sigun kay Dr. Fulbert Gillego, City Health Officer, binakunahan na ang mga nasa bita opisyal, hulit ang miyembro sindakan Barangay Health Emergency and Response Team o BHERT na kabali sa A1 priority. Kasabay kan BHERT magpaturok ang senior citizens. Pigsaysay pa ni Dr. Gillego na igwang mga namamanwaan ng hastangunyan habo pang magpaturok nin bakuna. Alagad padagos na nasubot ang sa idang pagtataong impormasyon para makatabang na maipaintindihan importansya kan pagpapaturok kontra COVID-19. Ilan-ilan na meron pa rin apprehensions about the vaccination. We give due respect to them despite the orientation that we had. Now, kung hindi talaga sila magpapabakuna, we're authorized by the Department of Health to go to the next sub-priority. Mga madayo para makifiesta sa mga barangay kanbanuaan ning Milaor. Dahil tutugutang makalaog sa control points. Uyan report. Padagos ang obserbasyon kang kafiestahan kang Patron Senyor San Juan Evangelista sa Barangay Tarusanan sa Banuan ni Milaor, Camarines Sur. Maski pigtutugot ang pagselebrar ka mga residente sa barangay sa paagi ng dikit na pagtiripon sa kanya-kanyang harong, ipinapangalad man muna ang padbidyoke, pag-inom asin ang aktibidades na makausan ng pagbayular sa minimum health protocols. Ang discuss ng hapon, sugma po, pita sa is. Hanggang po ng Pizza City at saan man pong banggi, Alas City. So, ayan po, nagsusunod lang po kami sa tinaong kasuguan halis sa taas po. Antas ang bisperas kang kapiestahan, nakaposte na ang mga personahes kang barangay, LGU Task Force Ordinansa, MDRRM, Kabalikat Civicom as in PNP sa mga control points kang barangay, tanganing maasiguran na mayong makakalaog na non-residents o mga bisitang makikipista.
Hinahagadan manin identification ang mga naglalaog sa control points kang barangay. So ini po ang pinaka objective gani to minimize the impact of fiesta goers, so mga bisita. So bawal po ngani, bawal ang pagdayo sa kada barangay dahil ganing pandemic crisis. Maski limitado ang aktibidad ngunyan nakapistahan, pinagpapasalamat man ka mga residente na naidagos man ang pagmisa sa saindang barangay. Tinawan ni na kami ng magayo na panahon, as in sa mga nagbabantay na daiman makalaog si mga bakong mga tagadigdi. Kay Banan, si Jovel Lubiso, Catherine Henry, Balitang Bicolandia. Nanindugan ang gobyerno lokal kan Banuan Hinda at Camarines Norte na ginigibuhan nindang aksyon ang mga establishmento na padagos nagbabalgar sa ipinapautob na minimum public health standards. Ini sa ibong kan mga isyong nagluluwas na subuot maluyang implementasyon kan Lakan LGU. Sigun ki Joanne de la Fuente, tagapagtaram kan Banuan, na isakat na sa legal office ang nasa 17 mga establishmento na nahilinganin pagbalgar sa pagkundusir nin monitoring kan Joint Inspection and Monitoring Team na pinangenginotan kan Diet IMT. Kadaklan subuot sa mga ini mga kakanan asin inuman. Asin ang padago sa day pag-utob sa protocols, posibleng magresulta sa pag-revokan sa indang sanitary permit asin business permits. Piglalapigutan man subuot kan Banuaan na maging balansyado ang pagmanehar kan ekonomiya asin ang pag-implementahar kan health and safety protocols. Pag-alaw sa kanilang mag-operate is yun pong kanilang responsibilidad na sumunod po doon sa mga ipinapatupad na protocol. Warak-warak na pag-uuran asin madampog na kalangitan, posibleng laoman sa Kabicolan. Uyad weather report kang Pag-asa, DOST Legazpi. Maray na hapon po. Para po sa update sa magiging kamugtakan kan sa tuluyang panahon, nakakaapekto sa Mindanao ang Intertropical Convergent Zone o ITZZ. Samantalang ang Kabicolan, nilalauman man ang bahagya hanggang sa mapanganoro na kalangitan. Posible man ang mga pulupulong pag-uran o pagkikilat asin pagdaguldol. Maluya hanggang sa katamtaman na duros na halit sa sirangan hanggang sa norteng sirangan ang mairal na may banayan hanggang sa katamtaman na pag-alon kan sa dagatan. Ang saldang masulup alas 6:01 ngayon na hapon at sinmasirang sa agang alas 5:22 ni Naga. Halidigi sa DOST Pag-asa, Ariel Samay. Mientras tanto, uyan namamatay ang temperatura sa man ibabang parte kan rehiyon. Ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. May eksperyensyahan ang 11 oras sa brownout sa aga Sabado, Mayo 8 sa enterong Rinconada area. Ang nasambit na brownout madurar po ng alas 7 in aga hasta alas 6 in banggi sa mga nasasakupang lugar kan Feeder 1, particularmente sa River Unit Barangay kan Iriga City asin Buhi, asin Feeder 2 sa Iriga City Poblasyon. Kabali man digdi ang Feeder 3 na nasasakupan ang mga banuaan in Nabua asin Balatan. Siring man ang Feeder 4 sa banuaan in Bato. Mientras tanto, para mientras man na mawawara ang kuryente, poon alas 7 hasta alas 8 in aga sa Baaw, Mountain Unit kan Iriga, Bula asin Lakeside kan Bato Camarines Sur. Mantang alas 5 hasta alas 6 in Bangiman sa Pirapang lugar. Ang temporalmente kawaran nin supply nin kuryente, katakod kan Tower Restoration Project and NGCP, kung sa inmakondusir nin safe stringin kan conductors sa nagadaraga 230 kV line. Mga kapuso, aprobitsyaran na ang chance ang manggana nin house and lot as in cash prices sa inaantabayan ng proof of purchase promo kan GMA. Ang kapuso, bigay premyo panalo over 8 million pesos and ipapanaon na premyo as in baka saruka na sa 1,600 na pwedeng manggana. May chance naman na manggana nin pa premyo ang sa inong suking tindahan. Sa aga May 8 hasta July 16, 2021, an official sending of entries. Alagad girumdumon na magsunod sa safety guidelines and protocols. Mag-ingat sa fake news o scam texts. Asin magtutok sa GMA o magbisita
sa facebook.com/GMAPromos para sa official details as in announcements. Tricycle driver sa Sorsogon nag-viral sa social media huli sa iyang community ride. Uyan istorya ni Rain Palino. Viral ngunyan sa social media ang post na inikan netizen na si Kim Doma sa siyudad ni Sorsogon. Ang sa iyang post, manungod sa tricycle driver na subuot nagpahiling nin karahayan buot sa iya. Istorya ni Kim, nagsakay siya sa sentro kan Sorsogon City. Alagad kan siya mabayad na, da ipig-ako kan driver ang sa iyang pamasahe. Sigun subuot sa driver, iuman ini ang siyang sadiring bersyon ka nauusong community pantry na sa iyang inaapod na community ride. Ang sincere naman ni tatay sa ginagawa niya, yung masaya siya sa ginagawa niya. Kahit konting tulong, nagbibigay siya para sa kapwa. Sa presente, iguanang 48,000 reactions, 1.68 comments, as in 28,000 shares sa nasabing post. Makalis pag-urulayan sa social media, nabisto ang viral tricycle driver na si Romy De Suyo, 59 anyos kan barangay poblasyon Bacon District, Sorsogon City. Sigun kita tay Romy, naisipan niya na mag-opresir ng libreng pasada buong aldaw asin maawot niya ining gibuhon 2 o 3 beses kada semana. Iniginibo niya subuot, huli na naman sa giya sa iyakan kagurangnan. Kaya sabi ko, Lord, yes, gagawin ka po. Yeah. Naglabas ako alas 9 hanggang alas 6 kanhapon. Talagang sinabi ko na, sa sarili ko na talagang free nga ang aking pamasada na tinatawag na community ride. Ngunyan, subuot na may pandemya kung sa Indacol ang nasasakitan, mas kinakaipuhan magtarabangan. Siya to man, subuot na nauutob ang health and safety protocols sa iyang libreng pagpapasada para sa salud niya, asin kansi ang mga pasahero. Ini si Rain Palino, Balitang Bicolandia. Pirang residente kan Banuan in Ocampo, Camarines Sur, nakaresibing food packs gikan sa Kapuso Barangay on Wheels. Uyan report ni Catherine Henry. Sunod na pigbisita kan GMA Regional TV ang Barangay Poblasyon West Ocampo, Camarines Sur, kung sa inpighatod kan Kapuso Barangayan on Wheels sa satuyo mga Kapuso ang labig ginatos na food packs. Saro sa mga natawaning tabang si Sardini Cabayoba na labi ang apresyasyon as in pasasalamat sa regalong na resibe huli sa sakit kan sa inang pagbuhay sa paagi kang pagtatanong. Salamat po sa GMA, sa dakula pong suporta. Dakulang tabang man kay Jerry Molina ang tinaong regalo. Salamat po sa GMA, sa kamo po ay nakabot dito sa Samuya. Kami po talaga dakulang pasasalamat mini. Strikto man na pig-implementar ang public health and safety protocols, tanganing maibitaran ang posibleng paglakop kanhelang na COVID-19 sa lugar. Nagpapasalamat man ang namamayokan Barangay Poblasyon West sa suporta kan GMA Regional TV sa sainda sa tahaw kampiga at tubang na pandemya. Matita sa GMA, takita sa ro, sa napili na barangay na sa indang natabangan. Ang Kapuso Barangayan on Wheels, sa rumpaagi kan GMA Regional TV, tanganing personal na maipaabot sa mga namamanwaan sa mga komunidad, ang dikit na tabang para sa indang pag-atubang sa krisis na dara kan COVID-19. Ini si Catherine Henry, Balitang Bicolandia. Maski parehong busy sa indang acting careers, mas magiging abala subot ang celebrity couple na sinda Ding Dong Dantes at sin Marian Rivera. Huli naman sa paaboton na selebrasyon kan Mother's Day. Ang negosyo kaya ni Marian nag-opresir ni magagayo na burak na perfect subot na panregalo sa mga mommies. Ang pagiging entrepreneur ni Marian, sinabayan man ni Ding Dong. Ang mga order na burak gikan sa shop ni Marian, mismong si Ding Dong ang nagahatod sa delivery service business kaini. Maski parehong matrayumpo sa showbiz, prioridad kan Kapuso Power Couple na matawan atensyon bako lang ang sinang duwang passion businesses, kundi maging ang sinang duwang aki na sinda Zia and Sixto. Way na sin Catherine, ngayon na papabuto na Domingo, May 9, sa tuyang selebrasyon kan Mother's Day, o aldaw sa tuyang mga ina. Saludo po kami sa mga sakripisyong ginigibo kang mga ina sa indang mga aki. Happy Mother's Day in advance sa tuyong mga maming Kapuso. And syempre, mawot me na kamo mag-enjoy pero mag-ingat man po and padagos na magsunod sa mga safety protocols. Happy Mother's Day po. Bueno,
Madadalan ang episode na ini asin iba pang lokal na bareta sa official website ng GMA Regional TV, www.gmaregionaltv.com. Pwede man po kamong magbisita sa samuyong official YouTube channel, GMA Regional TV, asin i-click ang subscribe button para sa pinakamainit na bareta hali sa manibaibang rehiyon. Ninhuli to sa GMA Regional TV, local news matters. Asin iyan ang pinakadakula, asin mainit na bareta sa Kabicolan. Ako si Rain Palino. Diyos mabalos sa sinong pag-antabay, pati na sa mga kapuso niya itong nasa ibang nasyon na nagtutok sa mga bareta sa rehiyon. Ako si Catherine Henry. Happy weekend mga kapuso. Ako man po si Jesse Cruzat. Kami ang GMA Regional TV, Balitang Bicolandia. Maserbi, nin buong puso para sa Pilipino.